អរគុណប្រិមិត្តហើយយ៉ាងណាមិញចំពោះហេតុការណ៍នេះគឺស្ថិតនៅតាមបណ្ដោយផ្លូវជាតិលេខ1ដែលស្ថិតនៅក្នុងសង្កាត់វាស្បូវខណ្ឌច្បារប៉ៅបារីទីនីព្រំពេញគឺនៅមុខនឹងសំណងលំនៅឋានវាស្បូវតែម្ដង បាទខ្ទេចទាំងសងខាងតាមម្ដងបាទនេះគឺជាហេតុការណ៍គ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍រវាងរថយន្តបាទសេរីទំនើបបាទបាទលេខស៊ី RX300 ឲ្យដូចគ្នាបាទរេងរូវើបាទអេ RX300 ឲ្យបានបុកជាមួយនឹងលេខស៊ី RX300 ឲ្យដូចគ្នាបាទប្រិមត្តទូរទស្សន៍ បាទគោរពលំអរចាយជម្រាបសួរប្រិមត្តទូរទស្សន៍សនិកជនដែលនិយមតាមដានទស្សនាការផ្សាយផ្ទាល់បាទទាំងអស់គ្នាផងបាទនេះគឺហេតុការណ៍គ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ស្ដែងខ្លាំងមែនទែនរវាងរថយន្តសេរីទំនើបលេខស៊ី RX300 បុកជាមួយនឹងលេខស៊ី RX300 បាទប្រិមត្តទូរទស្សន៍ដែលបណ្ដាលឲ្យរថយន្តលេខស៊ីប៉ះ បាទបណ្ដាលឲ្យខ្ទេចមួយកំណាត់មុខតែម្ដងបាទប្រិមត្តទូរទស្សន៍ហើយហោហៀរភេងបាទអីពេញនឹងហើយបាទប្រិមត្តទូរទស្សន៍ហើយទីតាំងខាងនេះស្ថិតនៅតាមបណ្ដោយផ្លូវជាតិលេខ1មុខច្រកចូលសំណងលំនៅឋានវាស្បូវដែលស្ថិតក្នុងសង្កាត់វាស្បូវខណ្ឌច្បារអំពើបាទរាជធានីភ្នំពេញនៅវិលីមម៉ោង7:30ព្រឹកថ្ងៃទី1ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2020នេះហើយនេះពងសុវត្ថិភាពក៏ផ្ទុះដែរបាទប្រិមត្តទូរទស្សន៍ បាទទូអពីដៃចកលក៏ដូចជាតាបាទក៏ដូចជាជំហៀងផ្នែកខាងស្ដាំផងដែរបាទការនេះគឺបណ្ដាលឲ្យម្ចាស់រថយន្តទាំងសងខាងដូចជារងរបួសហើយទាំងសងខាងបាទគឺមិនដឹងថាស្ថានភាពបែបណាទេបានបញ្ជូនទៅកម្មវិធីពេទ្យហើយចំណែករថយន្តលេខស៊ី អត់ទេខ្ញុំយកអីវ៉ាន់ចេញដែរអត់ទេខ្ញុំអូមានប្រអងមានអីហ្នឹងបាទនេះគាត់ជាសាច់ញាតិទេបាទប្រហែលជាជន បាទយ៉ាងណាមិញបងស្រីក៏យកវាយវ៉ាន់អញ្ចឹងណាពងទូទាំងអស់ហើយហើយយើងមិនដឹងថារជននេះតើកកពីណាទៅណាទេតែយើងមានស្ថានភាពរជនព្រមតែកូនយើងមិនដឹងថាយ៉ាងម៉េចយ៉ាងណាទេតែគាត់ថាគាត់បើកចេញពីទីហើយតើទៅរជនខូចនៅខាងស្ដាំទៅវិញបាទ ហើយយើងដឹងយ៉ាងណាយ៉ាងណីដែរប្រិមត្តទេជនបាទមានតែសមត្ថកិច្ចមកវិញដើម្បីរកឲ្យឃើញថាអ្នកណាខុសអ្នកណាត្រូវបាទយើងអត់ដឹងយ៉ាងណាយ៉ាងណីដោយតែរជននេះគូតនៅខាងស្ដាំខាងជើងក្បាលទៅខាងត្បូងបាទចំពោះការបើកបោះយើងអត់ដឹងទេខុសខាត់ផ្នែកខាងស្ដាំវិញបាទហើយគាត់ថាគាត់ចេញពីសំណងនៅឋានវាស្បូវអានេះគាត់តែជាការសន្និដ្ឋានរបស់គាត់ទេហើយយ៉ាងណាមិញសំខាន់ជាក់ស្ដែងសមត្ថកិច្ចគាត់ធ្វើការតាមជំ
và đa lại đạch tròn mà bây giờ tôi đây chôn mà ú đạch tròn bà đấy bà bên tôi để chốn hay chụp bu hai ca ní kí rô viên rô thôn lịch sĩ ở bay ơi đã bà pò khiêu ní cọt ở thôi đầm na pì bà cát mặt lệch hay mặt đó là chuẩn cát hát ở cây nhờ chỉ mùi là chọ châu bà sầm non lùm nơi than bia sau ấy ní kí
bầm non cứ bọt châu ở khi nông ở làm nơi than việt bay còn mình đứng hay bay thì ở thời ban đầu tiên lịch sử ở bay ở sài gòn nước cho nam pi pon đam bùa này mà phơi tế bàn bọc cho mà chùm hiên phần này ở hàng sơn đàm ở bọn trong miền tây thay ở lan cọt mau bị nào lan cọt nó để nhôm hàng sạch chiên hàng cọt đấy nè bà đã có thay cọt chân pi vào đây làm gì hẹn nữa ờ bị khi nông đi bà bạn này cọt sọt làm cái mau bị nào à nó bọc phẳng được vừa rồi nhưng mà chắc phải chè mình vừa bọc nó vừa rồi ờ chứ mình thấy thằng Lan nó có ba nó ở mau bị Hà Nội ào bà cọt lợp búa đôi khi nhờ đi bà bà bông bà chẳng ở sạch nhiệt bông này chỉ nè bà bò rồi nó có thử ấy đá bông con thầy là bố hơi đài ô thầy cơ bá à con bóc tôm mùi cái chợ đi cửa giang mấy đài bằng bóc mùi cái cột chẳng mình đây thay con trên bị khăn ông xâm nón vía xa bơi ní bầm nón bó từ từ cơ bá khăn hò từ cơ bá khăn hò còn này anh đấy chia xâm tay phá khót ấy bà ơ hai bậc con đo cả đá con thà vơi bóng nhưng mà đằng nhưng bồn cho anh bà chênh bình ní hai tét khót này nào không tét khót bá khăn hò chực bà anh đi còn tại chấm hiên đầm bốn áo con chân mà bà nãy con miền mặt hẹ con được nông chấm ăn hoàn cùng một tay là con màu bà nhớ đợt cho nick trên pi sơn nắng vi số bảy tại công an gần gì bà tại đang thợ bột mấy ngày đợt cho nick anh nu mau bị nó quỳnh anh nu mau nó quỳnh để bột lem lem mấy cứ tập công an hay nó bạt bà đây thì chấm lý bên đây và có tập pet đi coi dạng nào đấy tay sầm khăn là lấy cọt mau cái này cái hai con tay ô con sườn cọt bà ô dạng chắc khăn nó sầm vàng tay dạng đăng thế đó con sườn mà con ở đây bắt đầu đây ban đăng pi đầm na đường hai đi chấm hiên đầm bốn hay hay bà mà cứ ô chiếm mà đây bắt đầu đây chốn sân chiếm mà miếng chiếm miếng ấy bà pin nâng phong đá ai bay cái chợ bay bên này hàng mốc đường khôi khát chùm hiên hàng đám và bên mình tôi để chân cứ đặt con và hôm nay hàng khỏi chùm hiên hàng đám không này hay cứ chụp hoàn cả ní cứ sơn đai mình tên hay mình toàn chụp ba tha ở phía kia hàng chụp ba thế và cả khôi khát nó cứ dạng nằm tại mà đó và lịch sử ở bây giờ đã biến sạ lấy phần pin pi a ôi một hơi pi sai sập em đi và ai chấm này ai phía kia rút chân mà khang thiết cứ lịch sử sử tùm nớp bà cứ tu phong ở hai bà phần mật tu đề chân bà ở ích bây giờ được chứ nhỉ bà cứ sôn phấy nhé bà thấy bà phần mật tu đề chân nhầm tha sôn phấy cứ sôn phấy ấy bà mình ăn phật cót tỏ lấy phật cót ấy bạn nghĩ mà chỉ mùi những hai ca ở khu thân hạ trả cho rồi viên lan ở tầm nơi bốc chỉ mùi những lan lịch sử ở bây giờ đôi khi có mùi sử dụng năm people mà thấy mùi sử dụng năm thôi mà đã ở hai ca này sẽ thật nên lưu ở cầm nát lâu ở chiếc lịch mùi và trong chúng nói ở mục xâm nông nơi than viên sử dụng đã sẽ thật khăn ông ở xâm cạp viên sử dụng khăn cho ba ông bởi và hình tình yêu bình nơi về liên mong ở bà mang thì bây lời ấy bà mẹ tôi đề chốn bà ở trên châu thứ hai thì mui với chị ca thì còn là quay đi ở con primet hay nam ấy nhà chụp hạt ca này cứ sự thật nơi ta mà đòi lấy chuyện lịch muối là sự thật nơi ở khả năng sự cắt viết bởi khăn ở chỗ ba với bà riêng chuẩn bị phương pin nơi mục năng sầm nong lúc này than viết bởi tại mà đâu mà cứ tụ bài phong ở ấy giờ nam anh chụp hai cái này smart cách mù than ở port nó có ba viên bơi cái đôi chia cầm lang ở phía này bảo vệ trả cho robot cả than nó có ba khăn cho bàn tới cái bàn mà đo đá ai cái phong tại ở thưa ca tam chuẩn niên ba con mà chuẩn hiên sân bà sân thì ca đo xe ấy mình thử dạng lá smart cách nâng thưa ca bà xã ca chuẩn mùi nâng phía này chuẩn niên ba robot ca giả lại trả cho trên cuộc đảm bấy cho một dọc rồi chân đẹp bí hay thuốc ca bảo vệ cho ta để xa tốt đảm bấy đọc xa lại tới tàm play cho bạp phòng đài hay
bà xôm phần âm nhà đó bóng phô ôn bởi chi bà rốt đã thư đập na tam bà đòi phần lời ở nia nia khăn ông riêng tình yêu bình cái đôi chi tam bà đá khai nia nia khi ở mê ta cho rùm cửa rụp cho bạp cho ra cho bà cửa rụp xa xanh nhà cửa rụp bà phần lưng stop cái đôi chi cửa rụp bà cho bạp cho ra cho bà thầm thầy tương ọc nia chứ bà ăn được quả tặng ngọc nhé chứ ca cá miên cùng lại sờ chó cứ mình nghe những cá miên thì hay vào sân chỉ dương bấm pin lại sờ nhà bấm pin và ca cầm tọt là bươn ai xem xây nó cứ nghe những bài chôm chỉ muốn những cụ thân lại khang mà tên và chạy sờ đai cả này ní cứ mình đang thay ca bao bao không sờ than là phép là bươn lươn và phân na như thế ban chỉ thưa ao ba rốt rốt mặt kháng tiệt từ ba lư chạm lấy thôi và vậy là mình chụp qua cái này dương mình chop line trong tại phần đăng ấy bị xâm đề thay thịt bài để và hiệp hợp từ mình ca khoa khá trở lọc và hông và đòi ở trên tình hình muối mấy ta chia sẻ cho phụ rục nhân bạn mến và phóng và ạ con cổ rộp liền.